Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an. Ilitum non Socheng Dhenta constituency arlo si dolo. Tumi ke Harmuti Killing arong mati, ilitum ke. Ke non ilitum dak Bordeka Terang arong anang le lo. Pini ke rong mung ve bu ponpo, anke kabohat ani an dak le uni. Inglong dai an le uni po. Pali juri. Pali juri. Oh, pali juri. Un pulote. Oh, si pini ke dak an pali juri an pali bor-i ponpo. Pasi penap penap dei ke halapu Bothung Oji Parokkhua an kapali aphansi bor-i ponpo. Pasi kachesong alamthe ke ethe vet lo. Lamthe kachelari thai ta avelo, kemang kachelari thai ta avelo. Kangtui ta kali, kangdai ta kali, la ethe nat pima kaningje ladak ya chap lo. Karbi Anglong along pini keche keve aso amen ko-an ma kedo-an ke lake ingkhan nangpo. Non dak Socheng Dhenta non nangchok pen pusi ning duk abang ke pu Kaziranga kedai, National Highway kedai alongle pini ilitum kacheraikomji aphan ta emethang ta chephere thuset, emethang alongle ta biri chingpai aphan phereset ko-an lo. Non dak theklonglo, tovar kaselam ta hala highway along toklong ni pulo ta patok dam hedetlo. Emethang alongle alongsi abiri kachingpai dam aphan chephereset, chithirikset pulo tangte kopi a kachari anghoi along kangni atum lo lake. Hala kachari anghoi along kangni atum lo pulo tangte ili ke ining chethe muchot, thek muchot, re muchot, achu muchot aphansi kapangni lapulo mati. Latumsi nangjapon nangpo pulo mati. Seta non ke la aphrang karjau atumsi phereset, thirikset pulo tangte kopisi itum ning the thai dolang. Alanglitum seta arjap thip nangpo. Pen kotur atum nangtengkheng lo pulo tangte karjap dunji ke rat dolo ke. Ta aphrang karjap abang thirikset pulo tangte lake itum ta thirik dundet pulo ke. Lasi lason abangphu atumsi itum aphan nangchari chalon, lahelo si itum adet longri ke ha ahoi pen ta nangkonvang. Lapen ha itum angbong chitim ta konvang, lasonsi nangmandetlo. Si lahelo itum angthek lo. Oh, non dambom so tovar ma lo yo ha tok amde. National Highway tok dam hedet. Si pu-an ke ahoi kekon pu ke ha Meghalaya kedai chot kali, Nagaland kedai chot kali, lapu Golaghat, Nagaon district kedai ta itum ahoi kekonbomlo. He ilitum laso alam abang ke chini seta chingki o-edet, chethan o-edet pu alam chotlo. Ta chingki o-edet, chethan o-edet apotsi ahoi konke pu alam abang kali tadi. Ahok alam ke ahok si doberi ke. Chiklo arni ke patu ni dei. Si ahokpet alam ke lahelo, pu ta ahoi kekonlo. Dak Bordeka Terang arong. Tovar abang ke beng an si jutkoklo dei. National Highway abang ke tok dam hedetlo. Lasi non la ketok dam hedet abang ke hala Terang hem edon do. Dak ansi Karbi hem dochotlo, ma dak ansi pali hai chotlo. La Karbi hem kave an abang ke pare dam hedetlo. Lason sonang naklo he jo, dak theklong abang ke. Si don atum rap atum, ilitum kesung alam ta chechinilo, longle phelang kekon alam ta chechinilo, ilitum avoreng pen beha bepar pen avarsai kekon an ta chechini aplo. Amat la chinichot abang, chinichot amat duklip abang ke ladak lo kechokche adim abang ke. Chinidetlo pulo tangte keklemji aphan, kapachunji aphan, kachepaijokji aphan kopima lasi abang itum, lasi itum bor-i nangkokpo. Lasi pini laso kabor-i along rat det sitame pherere pin pen nangbar hai nangpo. Komatne nangpudet na, komatne nangchekdet na pu. Kaphere pen te hala khei virdet na pu abangsi phere meme mula. Hala abangsi ahir ketan lang aphere meme ke. Athema lake inut kali, banghini kali, rong isi kali, ove isi kali, mo kevangji ove atum anta lake bang akeng ta kaberlo. Lasi pulo sar palamthe lo. Kithi pen te bang akeng ta kaber kedo bang rengno mulang po. Kithi ke batai isi, batai isi si chichodi. Seta bang akeng ta kaber kedo lo putangte lake arnivang ta kithi lo lake. Lasi lapuson arni nangpaliledetji aphan abang ke itum rat det seta thur nangpo. Jakong kedovekpo lake. Thurpaklo pulotangte lake jakong dovekpo. Ajahak atum ke jakong avedet na pusi matha mati. Bakuli ke.